up, everybody? You know what it is, 94 Bramange, Mr. Obreaction. We are back again with another video. Na mukalo sana zwiṅwe thele. Yeah, hey, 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 ndi a zwi ḓivha ndi kale nga maanḓa. Ndo to dzula fhasi zwino ngozona. Like ndo to dzula fhasi, nda na tshithu na tshithu ndi plug ke. Nga hafha ndi mbete. Ndo dzula fhasi, dzi khou vhuya na mukala. A na zwiṅwe we have moved to a new place. Hune ha vha khamusi ḓo kona u dzhia dzi video zwashu zwavhuḓi nga maanḓa hu si na u ima. Ra soko dzi posa. Nga maanḓa nga maanḓa. I know dzi views dzi fhasi nga maanḓa zwa zwino, but yeah man, I'm hoping to gain your trust again. Ra shuma nga nḓila khamadzo nga maanḓa. So namusi ndo vhuya nga Fistos Valley, ana Uba Black and Maestro, thero dzo pfi Tshigaza, ngozwana o vha feature Goose Banana na Mizofel. So ndi track ine ya khamusi khou bva kha album ya Fistos Valley. Ndi album ine ya vha i bvisiswa zwino ino pfi Murangaphanḓa. It's a beautiful album ine ya vha khamusi na nyimbo dzine dzi funa nga maanḓa, nyimbo i fana wa Mashudu. Nṋe ndi wa mashudu u mbidza tali. I love that track na mukala. Na Okloko. Ha Okloko iya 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 kanda na mukala. Iya rwesa. But yeah man, for now a ri na kha Tshigaza. Ri pfha kupfi Tshigaza tshi ita mini because yeah man, let's get it man. Let's go man. Let's see. Tingling and numbness again and again well, you know. could be signs of vitamin B deficiency. Neurobian helps U khou thoma dzi advertisement na mukala, ko to i tambe fhedzi uri ale ngozona ko to i tambe fhedzi advert ale, so ḓo i pause na ndi khou amba na vhori ndi album yo bvaho zwavhuḓi nga maanḓa ine ya vha khamusi ya ḓifha. So yeah man, let's start with this thing. Ri vhona zwavhuḓi khou ṱangana mini khe Tshigaza. Let's go. You guys know to muthu wa ku rate kha piano, but I just thought maybe it's worth it. This one is worth it. I thought so. Let's go. Woo! Tive mbete. Nyadalela wewe. Vha vha bifha nga mimbete yashu tshikolo. Hey! Light, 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 light. Our shop. Hey! YouTube one I'm gonna go and support the music. Na dipine nga whatever. Oh, ndo ndo amba uri vhathu vha na Mpho, Mpho L. Ndi ndi Mpho L or ndi Mpho L? A thi sure, but I'm sure ndi ḓo ḓo ndi wane zwo ndi zwavhuḓi vhuḓivhe kana tshimbisa. I think ndi Mpho L or Mpho L, one of the two. Ndi ḓo khamusi ndi zwone zwo ndi khou ṱangana, but yeah, hu na Mpho L. Then a khou thoma hafha, hi man, hi man. Then a thoma u fara chorus and then ndo ri beat yo itiwa nga Uba Black, Fistos Valley na Maestro. Now the maestro ah on the right, and then yeah, Mizo, Guzba and Mpho L. Ndi vhone vha dzi vocalist hanefha nga ngomu. Ari namba tshembele nayo. Hey. So even ni kuma ndi babele, so vhana vha kale havha vhana khamusi ro bva na vhukale vha zwona ngo track ya tshi vhudza pfi noma niko noma ni kuma ndi baberile ni ta mitangula wena hayi khona ni ta that time ya mugwanti wa Pretoria maka that time ya vho tovhetsa, you know what I'm taking. So I think o ḓo dzhiwa like ndi yo vha inspiration idzo dzi khou ḓi bva ningei na zwiṅwe zwine zwi khou bva ningei, so vha songo mangala vha songo ri ho tswiwa ha ngo tswiwa. Hey. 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 Oh, you know, no, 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 something. Hey, this is talent, man. Ayo tshina Tshigaza, ri A, ri E, ri E, ri I, ri O. Hu khou itwa pfala ndoṱhe A I O U. Iyo tshina Tshigaza ya mathomi ari ndi ri A, ndi ri E. Then ya vhuvhili tshi vhenge tshina Tshigaza ndi ri I, ndi ri O. Ndi yo tshina Tshigaza ndi ri U, ndi ri U. Like hu khou itwa A I O pfala ndoṱhe A I O U. Okay. Hey. Hey. Hey, hey, hey. Hey. na vhubakhadi nga ngomu, like if you know what I mean, right? Ndi ndi piano but na vhubakhadi nga ngomu nyana, so ina arali ndi khou fama nyimbo zwi na tshibakhadi, ina vhubakhadi nga ngomu. Ndi piano mara na vhubakhadi nga ngomu. Nice. Black Mamba lady mudzuba wana mukala. Hey, goose, banana, B A R A. 3 2 1. Hey, Eh, eh. hey, 3 2 1. Kha ndi murwele tshigubu, ndi na half gig, ri khou tshina mukhukhu. Kha ḓe ni murwele tshigubu, ndi na half gigi gigi tshigubu, ndi na half gigi ri khou tshina mukhukhu. Hayo vhanna, half gigi ndi dzo amba ya amba half gigi ya hune a ḓo vha a khou performa hone na mara kha ḓe ni murwele tshigubu, ndi na half gigi. I nga vha i khou amba data dzo ndi na half gigi nda ḓo mu itela, you know, 500 megabytes na kha ḓo kona u streamer, you know, that tshigubu mungwana or gigi na vha khou performa khayo. So kha ḓe ni murwele tshigubu, kha ḓe ni mu performele khongwana, ndi na half gigi khou tshina gai mukhukhu. Ndi sumba ndi ḓo ṱuwa ḽi. Hai. Hey, eh eh. Hey, hey, hey. Kha ḓe ndi murwele tshigubu, ndi na half gig, ri khou tshina mukhukhu. Ḓabari ndi sumba ndi ḓo ṱuwa ḽigubu. Hey. Ḓo ṱoḓisa bomo dzo no fhela dzigulu. Songo kwamani ṱanḓadza mapele, tonga ndi sogani ndo shumisa gel, ndi nga vuwa na invoice ngo. Ei, songo ngoma nḓonḓo dza mapele, nḓonḓo dza zwinyama, nḓonḓo dza dzitshika, Songo nkwama nḓonḓo dza dzitshika, man. We're not at the same level. Songo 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 nkwama kwama nḓonḓo dza dzitshika, man. Tonga ḓo shumisa gel, pen gel. Heyo nukha badi. Songo ni tshi nkwama nḓonḓo dza tshika dzine dza vha dza nukha. Ḓo shumisa mini? Pen gel, and pen gel nazo ya nukha. Thi le ya green le no nga sunlight liquid, mara ni nukhisa zwiṅwevho. So i vha i vhidzo i bvisa tshika dzoṱhe, like i ntshintsha munukho woṱhe wa zwiṅwe na tshiṅwe. Okay. Ḓabari ndi sumba ndi ḓo ṱuwa ḽigubu, ḓo ṱoḓisa bomo dzo no fhela dzigulu. Songo kwamani ṱanḓadza Ḓo ḓisa bomo dzo no fhela dzo no fhela dzigulu. Okay. mapele, tonga ndi sogani ndo shumisa gel, ndi nga vuwa na invoice songo themba dzigel. Ni nga vuwa na invoice songo themba dzigele. Ndo kuisa sogani tonga shumisa dzigele. Khongwana ndi sogani, sogani u vho oma thi. So like ndo ipfa zwino sogani u vho oma, so ndo nga kuisa sogani, ndo nga ni sogani ka ndo nga kuisa ku sogani, ndo to shumisa gel. Gel tshi khou amba lubricant khongwana, ngo gel sogani u vho oma, hu khou pfi oma ngori fhethu tshipfi ndi sogani hu vho sina hu sa khona mvula, so hu vha ho oma. So ndo shumisa gel tshi khou amba mini? Lubricant. Ngono ngwana, right? And then after shumisa lubricant avha khou amba uri ni songo themba dzi girls, ni nga vuwa na mini? Na invoice nga ṅwe nḓila ngwana, nga ṅwe nḓila ku pfi ḓo vuwa na invoice ḓo ntshi tsha na soko ṱola muthu muṅwe na muṅwe hafho no no muwana hanefho hune na kumuwana hone soko ṱola vhusiku tsha mashoto ye munna vhona vha nkoloda 2000 hafho vho nlabe vhone, zwino ndi khwine nṋe ndi ḽe vhone vha fhe tshelede yanga or ndi vha report for rape case. Ḓo ṱoḓisa bomo dzo no fhela dzigulu. Songo kwamani ṱanḓadza mapele, tonga ndi sogani ndo shumisa gel, ndi nga vuwa na invoice songo themba dzigel. Hey, songo themba dzi girl. A ngo to naka kumufonelo dzi, songo ṱowelela, songo pakela pizza. Baby hari ndi ambari malinga, ndi pfa ndi khou amba kha mpfisi kha speaker. Hey. Hey, a ya to mbalela. Hezwi khou pfa khou amba kha pfisa speaker ndi na iṅwe video ya iṅwe a uti pfucheke man, wo tamba kana ndi tshidela nṋe wo tshidela wo tshidela ndi khou pfa kha tshitu kha tshipika, something like that. Ni humbula mushomi iwe. Nani ngo small ndo ḓo badela. Hey, a fhungule kamela, ndo fara muvhuso matamela. Hey, ndi finga khulu tshila ndi nga nungu, abe ndi ya hasha vhola mutulu, ndi nga muno fhaṱa na phululu. Hey. Vha bente ni nga ni zulu, ndo fusha mutatu khulu tshila ndi nga nungu. Hey. Abe ndi ya hasha vhola mutulu, ndi nga muno fhaṱa na phululu. Vha bente ni nga Abe ndi ya hasha ndi tshilwa ndi nga nungu, ndi lwa nga maanḓa oṱhe khongwana, ndi a ṱhavha ṱhavha nungu ana soko khakha nungu ya tshifuwo tshine tsha vha khamusi ndi a bvesa zwo ṱhavha ṱhavha, right? So tshilwa ndi nga nungu, ndi a ṱhavha ṱhavha u ṱhavha ṅwana, ndi a ṱhavha ṱhavha tshilwa ndi nga nungu, ndi a ṱhavha ṱhavha. Habe ndi ya hasha vhola mutulu tsitsatsa wa wa tsitsi, ndi a fafadzela ṅwana, ndi nga munukadza. Habe ndi a hasha vhola mutulu vhona uri vha hasha radioni u hasha wa wa tsitsi nga ngeno fhasi ngongwana, and then ndi nga munukadza anga o dzhena phuluni nga ṅwe nḓila khou pfi ndi ḓo mu itela a squid. Maybe ndi khou fara zwone. Bentene vhongani zungu ni a zwi ḓivha vhongani zungu o tamba kha bola hu na nickname pfi Bentene so you know yeah yeah. Abendi ya hasha vhora mutulu ndi nga muno fhaṱa a dzhena bulu vha bentene vhunga ni zungu ndo mudati abendi ya vhurathi vho venza dzirathi ndo fasha vhunzhati vhunzhati ndi nga vhunoni vhuṱuku vhuḽa ndo fasha vhunzhati ndo fasha vhunoni vhuṱuku ngo ndi khou amba vhadzana vhunzhati ndi vhudza ndo ndo na zwina zwinzhi hafha nda vha ndi hone okay ro no bva zwikambi kha ri kapikapi dzhena fhasi. Kuspa uya ramba vhana vhashu. Darkness nga fana. So feel. 1 2 1 2 3. Hey. U khou vhona minwe mingana o dzumbama nga malagane hu tshi khou vhona minwe zwine nga pfhi musi muthu o nwesa nga nḓila thi so mizi u khou tsheka muthu u khou vhona u kha ḓivha ene nazo o fhedzwa minwe o fhedzwa minwe muthu yapfhi u khou vhona minwe mingana mina mivhili kana ṅwe ṅwana so nga nḓila u khou tshekiwa minwe na zwo pfhi zani ngafha kha vha tevhele minwe ku dzo pfhi ni tshe kha are you still in a right mind na ni tshe cautious na kho ṅwana so ndi ndi zwine khou amba nga misi pfhi u khou vhona minwe mingana o dzumbama nga malagano ndo tsho ḓi khulumela tshigwena kana u khou zama u shonela kha malagano a sa vhonale uri hoyu muthu o kambiwa. A tshi ḓa o ḓa na vho Bill u vha funela dzi automobile u vha funela dzi automobile dzi automobile automobile ndi goloi right automobile automatic mobile whatever right automobile ndi goloi so auto u vha funela dzi automobile more tshelede nnzhi u vha funela u badela dzi bili na vho khou funa tshelede na mini na dzi automobile vha khou amba ndi goloi a dzi kole kana ra ḓi vhuya nga madekwana a pfi nga zwifhinga zwa maṱukhwana a tshi ḓa o ḓa a na vho bill u vha funela dzi automobile ra uri kha ndi badele bill henesi o dzi fara nga mbili ndo vula ndi tshiphaza u khou tshina na tshigaza stem ndi stem sipara ndi sipara ndo vula ndi tshiphaza u khou tshina na tshigaza stem ndi stem sipara ndi sipara ndo vula ndi tshiphaza u khou tshina na tshigaza stem ndi stem sipara ndi sipara. Hey. Yeah, man. Christos Vele with Oba Black and Maestro. Track with the fish guys, what I'm gonna Oba Fish Goose Banana, Mazafel, and Empire. Yeah, man. I took 7 minutes. Uchitamba 6 minutes on the program and Mr. Up reaction. Robbie again, I don't know who I don't know. We all know. What's the battery? And we're going to Monday. Ra ni vona na makhaya.